Mae un siop yn nhref Porthmadog sy'n bwysig iawn i'r dref. Tybed fedrwch chi ddyfalu pa siop yw honno. Dyma hanes a chefndir siop Cob Records Porthmadog. Agorwyd y siop ei ddrysau am y tro cyntaf nôl yn 1967. Rydym ni am gychwyn gyda cwsmer mwyaf ffyddlon y siop, y cerddor am ryddawn Dyl Mei. Haia bobl, dwi sefyll o flaen rhai o'r recordiau gan ein tŷ. Di'r casgliad cyflawn ddim o fama, ond swn i ddim yna rhyw 2,000 falle. Mae hein yn gymysg o stwff da, gwerthfawr, ac hefyd y stwff dwi'n gwrando i fwy na lleill. A cwpl o bits and bobs newydd dwi'n jyst i prynu'n ddiweddar. Mae yna, swn i'n dychmygu chydig o gannoedd i ddod o Cob Records dros y blynyddoedd, y siop records gorau yn y byd, fel dyn ni gyd yn gwybod yn Port. Mae'r siop yn rhan anatod o fywyd a diwylliant y dref. Bendant fan nath yn siwrna i fel casgwr gychwyn, mynd yna fel mrawd mawr, pryd o'n rhyw 12-13, prynu album Beatles, dim syniad am vinyl na byd, ond meddwl, waw, be di hwn? Dyma gasgliad o hoff vinyls a recordiau Dyl. Y vinyls mwyaf poblogaidd i miwsig o'r 70au. Maent yn gwerthu cryno ddisgiau a recordiau ar draws y byd. Mae vinyl di aros yn agos i'n halon. Dwi'n meddwl oherwydd, rhywsyd, mae downloadio rhywbeth a gael o'r computer, diolch yn feddwl gymaint. Mae jyst cael y record yn dylaw, gallu gafel yn fo, efo'r, mae'r darluniau'n well. Mae ansawdd y gerddoriaeth yn dieddol o fod yn well, ers ar ein dadlan o CD yn well, ond pwy dyn nhw. Un o'r cwsmeriaid mwyaf poblogaidd a aeth i Cob Records oedd Robert Plant a oedd yn brif ganwr o'r band Led Zeppelin o 1968 i 1980. Weithiau chi fewn yn meddwl, dwi'n mynd i brynu album gen y Beatles, a nwch chi adael efo pentwr fel o records. Ewch yna, cefnogwch y lle, paich bod ofn gofyn cwestiynau, maen nhw'n dallt y gerddoriaeth. A hefyd, dych chi byth yn mynd yna, triwch adael efo leia un record dych chi'n gwybod bedio. Cos fel a dych chi'n dysgu a fel a dych chi'n gweld yn mynd.